Tuhan mari si meketi ku bas lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti Pekan Penatalayanen GBKP. O senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, gundari si meketi man lakon persadan si badia, kenca kita sada minggu ngikuti Pekan Penatalayanen, gelah penatan geluhta, erta-ertanta ras pendahinta, reh ulina ras reh ngenana ate Tuhan. Arah lakon enda pe ate Tuhan reh ku tengah-tengahta, gelah erteguhna persadanta ras Ia, bagi si tersurat i bas 1 Korinti 10 ayat 16 seh 17 nina, "Asum si inem lau anggur tare calung, si enggo ipasu-pasu alu ngataken bujur man Dibata, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus. Janah asum si cepik-cepik roti guna ipan ras-ras, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas kula Kristus. Erkiteken sada nge roti e, e maka kerina kita aminna pe nterem sada kula nge, sebab kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Kerina si nasa lit Dibata si njadikenca, janah manusia bere Dibata guna ngusahai ras njagaisa. Tuhan Yesus enggo mate dingen enggo keke lako nebusi manusia perdosa, ras pebadiaken kerina si nasa lit guna kemulian Dibata. Alu bage gegeh kengasupen ras kesempaten i bas manusia enggo lit guna ngkelengi Tuhan Dibata ras temanna. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, guna siajar-ajaren alu kepentaren, guna sikeleng-kelengen, sialem-alemen salah, guna rende ras ngataken bujur man Dibata, gelah kita jadi manusia dewasa. Dage tah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Yesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu bas geluhndu, selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Yesus. Tep-tep kali dage kam man roti janah minem tare calung e, iberitaken kam kematen Yesus guna keselamaten manusia. Bage pe ipersingeti Yesus kita, gelah tetap ersada ras Ia, nggeluh guna kemulian Dibata, jadi ajar-ajarNa, ras ndahiken dahin si mehuli, e mendalanken keadilen ras kebenaren, nehken berita perdamen, ngerunggui alu bujur, nampati kalak si tertindas ras mesera baban geluhna, mimpin alu mehuli, erdahin alu mehuli ras ertanggung jawab, alu bage Dibata ermulia, janah dame sikerajangenta. Arus dage nguji bana lebe sekalak-sekalak, rikutken penungkunen si isehken man bana. Marilah tedis kita kerina, janah aloilah penungkunen enda. Si pemena, ngaku nge kam maka kerina si lit i bas kam rehna bas Dibata nari, janah erpadan kam maka ipakekenndu bagi si ngena ate Dibata? Si pedua, tek nge kam maka Tuhan Yesus kap Juru Selamatndu enda, janah erpadan kam maka nggeluhken geluhndu bagi si ngena ateNa, dingen nggit kam meritaken Berita Si Meriah ni Tuhan Yesus? Si peteluken, nggejap nge kam maka Kesah Si Badia guna jadi penampatndu, janah erpadan kam cidahken ulih Kesah Si Badia e i bas geluhndu si tep-tep wari? Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar ras Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipatuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku bas doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, erkundulna arah kuh Dibata, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda, janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, Aku tetap negu-negu kam dingen mesuri kam alu si mehuli. Kubahan kam tetap megegeh ras mejuah-juah. Kam desken peken si la kurang lau, desken sumur lampu si la pernah kerah, bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam kerina. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 207 ayat sada-sada. Marilah, sebab muji kam kerina. Adi Tuhanta Jesus Kristus, bernina i je Ia ilulurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Adi Tuhanta Jesus Kristus, bernina i je Ia ilulurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Adi Tuhanta Jesus Kristus, bernina i je Ia ilulurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Adi Tuhanta Jesus Kristus, bernina i je Ia ilulurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Tuhanta Yesus Kristus. Bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Adi Tuhanta Yesus Kristus, bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Adi Tuhanta Yesus Kristus, bernina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo gelah man ibuatNa me cawung, ikatakenNa bujur, idudurkenNa nina, Kerinana taresa. Cawung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali nginem ka, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Bage pe kenca enggo gelah man, Ibuatna mencalung, ikatakenna bujur. Idudurkenna nina, "Kuatken kerinana, Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darahku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali dingen kam lako peringet-ingeten nandangi aku." Bage pe kenca enggo elah man, ibuatna mencalung, ikatakenna bujur, idudurkenna nina, "Kuatken kerinana, Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali dingen kam lako peringet-ingeten nandangi aku." Kuatken kerinana, Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali dingen kam lako peringet-ingeten nandangi aku. Kuatken kerinana, Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali dingen kam lako peringet-ingeten nandangi aku. Bage pe kenca enggo elah man, ibuatna mencalung, ikatakenna bujur, idudurkenna nina, "Kuatken kerinana, Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali dingen kam lako peringet-ingeten nandangi aku." Bage pe kenca enggo elah man, ibuatna mencalung, ikatakenna bujur, idudurkenna nina, "Kuatken kerinana, Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali dingen kam lako peringet-ingeten nandangi aku." Bage pe kenca enggo elah man, ibuatna mencalung, ikatakenna bujur, idudurkenna nina, "Kuatken kerinana, Taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali dingen kam lako peringet-ingeten nandangi aku." Bage pe kenca enggo elah man ibuatna mecan, ikatakenna bujur, inunurkenna nina, Buatken, inemken. Kerinana taresa. Canggung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanndu tep-tep kali ninem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. O Tuhan, sangap kal bangsa si nembah man baNdu alu rende, kiniulinndu nalsali geluhna. Useken min keleng atendu man kami tiap erpagi-pagi, gelah kami banci ermeriah ate dingen muji Kam kidekah geluh kami. I bas persadanta ras Yesus Kristus, ipekeke Dibata kita ras Yesus Kristus, janah Ia setia ka, tetapi cikepNa perjanjinNa, janah cidahkenNa keleng ateNa si tetap man kerina kalak si ngkelengi Ia ras si ngikutken pedahNa. Amin. Erdandanken lakon persadan si badia enda enggo silakoken, mari sisehken persembahen pengataken bujurta ku lebe enda, janah sibaba kari calungta pe, sipuji Tuhan, Penambahen Ende-endenta nomor 87, ntah pe Kitab Ende-enden nomor 299.